Hér kemur kókainið. Hérna er varan, 10 kíló af hágæða kókaini. Glæsilegt. Meistarinn verður ánægður með þetta. Vantaði einhver pítsu? Hérna með ólgandi 12-tómu pítsu. Pöntuðu þið hana? Já, við pöntuðum hana. Ekki heitt! Brian Murray, leyniröglumaður, fyrir handtekni. Jack, smá hjálp hérna. Já, ég er að koma. Anskotinn. Jæja. Hvernig alltaf útskýrði þetta að vera mörd og klöruglustjóra? Mörd og maður, sig. Hann er búinn að vera í rassinum á með sín þetta mál byrjaði. Þannig að fara til hans. Ættu að veiða? Nei, nei, ég er bara aðeins að prófa. Ertu að ná þessu alveg? Já, ég er að ná þessu. Nei! Og þess vegna get ég ekki haft í lengur í þessu máli. Og taktu stjörnuna með þér. Ekkert sem ég bjóst ekki við. Sæði mér að vera frí. Blessaði, Roger. Hey, Brian. Hvað segirðu gott? Þeir séð eitthvað á þessu? Hvað ranum er? Nú erum að sjá. Hvert ætlar þú svo í frí? Ég ætla ekkert í frí. Sanga þessu ranumri, þá var hún framleitt í Takashi-verksmiðu í Ólusvík. Hey, er það ekki heima að berð þinn, Brian? Þá veit ég hvar þú allar er frí. Menna við. Nú ertu okkur bara fík. Hey! Conni! Hva? Hættu með þess að helfast mynda mér! Skýta máli. Hvað heldur við finnum núna? Hækka. Þetta er grín. Fyrirgjöðu, ertu hérðan? Ég er ekki að reyna þig, við höndum bara leiðsögn. Geturðu sagt mér hvar Takashi verksmiðan er? Já. Þið keyrið út þessa götu, beygið til hægri, takið svo þriðju beygina til vinstri og beint áfram. Var það eitthvað fleira? Hvað heitirðu? Ég? Hvað kemur það þér við?
Já, ok. Ég heiti... Hei, Brian. Hvað segir þú gott? Getur þú nokkuð að sé eitthvað að þessu? Hvað er að númer eða slíkt? Ógott. Herra, gerum þetta einu sinni enn frá byrjun. Ég veit ekki hvort ég sé að taka upp eða ekki, sko. Hræða mig svona. Kobbi, ég skal kaupa handa þig klínurinn. Nei, ég er hættur. Já, einmitt. Nei, alveg. Þú. Já. Þú hættur.